Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saksikan dakwah terbaru daripada Teungku Wahid. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Susah. Rupanya Ka'bah han ibeurangkat. Watée Ka'bah han ibeurangkat, neubeudôh malaikat neucok ranté, neuranté Ka'bah ban peuet boh sagoe. Watée neuranté Ka'bah, neubahu Ka'bah. Aci neupeubuet lé OT, bang buet efek. Tulông nampak. Satu, leumbah buet. Neubeudôh malaikat neuranté Ka'bah. Geutarek Ka'bah untuk beurangkat keupada hisab. Teunyata Ka'bah jangankan 1 meter, siteungoh meter han meugrak Ka'bah. Jangankan siteungoh meter, 1 inci Ka'bah tidak beranjak daripada tempatnya. Maka neubeudôh malaikat neutanyong bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon kah han ka beurangkat, pakon han beurgeurak 1 inci bak kadeueng?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn siinci han lôn meugrak bak lôn dong nyoe, terkeucuali ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat sajan lôn." Maka beudôh malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han meugrak 1 inci pun, ya Allah, sebelum ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di seukeulileng Ka'bah, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di Masjidil Haram, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai lam tanoh hareuem beurangkat beusama Ka'bah." Maka Allah geubri idin keu Ka'bah. Maka geubangketlah ureuëng-ureuëng nyang na di tanoh hareuem. Mandum bangket dan mumat bak ranté nyang na bak Ka'bah. Beurangkatlah beusama Ka'bah dalam padang mahsyar. Maka ureuëng-ureuëng nyang beurangkat beusama Ka'bah, bahagialah mereka. Nyang keujeuet geutanyoe seubeunarnya, tajak u tanoh suci nyan dak jeuet ta-useuha deungon beumeuninggai tanoh suci. Nyang bék tapoh droe. Beumeuninggai. Lagée nyoe leubeh mantap lom teungoh covid. Alah itam hai bi tamong. Adak meudeh cukup mantap deungon beuramé-ramé di hinan beukeunong covid bak sagoe Ka'bah. Supaya singoh di akhirat dibantu lé Ka'bah. Hai mi meutuwah, bak sagoe Ka'bah nyan na batée sineuk. Nan batée nyan Hajar Aswad. Padahai batée nyan adalah Hajar Aswad, hajar batu, aswad hitam. Sebenarnya, Sebenarnya bernama Hajar Aswad kon batée hitam menurut dalam sejarah. Batée nyan putéh that-that. Batée nyang na dalam syurga. Geupeuduek lé Allah inan. Pakon jeuet keu hitam? Setiap manusia yang mencium Hajar Aswad, rupanya ipiep dosa geutanyoe. Tak takheun ipiep nyoe, jihirup, jihirup dosa geutanyoe lé Hajar Aswad nyan. Maka seluruh manusia, dosa-dosa manusia itarek lé batée nyan, maka hitamlah batée nyan. Dosa ternyata hitam. Maka karena le that-that dosa manusia itarek lé batée nyan, maka jeuet keu hitam geuboh nan Hajar Aswad, batu hitam. Singoh di akhirat batée nyan geuboh lidah lé Allah, geuboh mata, dan bisa berbicara di akhirat. Singoh ipeugah lé batée nyan ureuëng-ureuëng nyang pernah com jih, iék saksi batée nyan. Nyan keulebihan batée Hajar Aswad. Nyang keujeuet tausahakan beutateumeung jak bak Ka'bah, beutateumeung com Hajar Aswad ngat gadôh desya. Nyan Hajar Aswad. Itanyoe kon Hajar Aswad takarat, Hajar Jahannam. Ya, nyang cukup gawat. Meunyoe meunan teungku, nyang peurtama, Ka'bah bisa menyelamatkan manusia nyang meuninggai di tanoh hareuem. Peue lom nyang jeuet menyelamatkan manusia, teumasok masjid. Jadi masjid singoh di dalam blang padang mahsyar. Masjid ipreh ubena ureuëng bak titi Siratal Mustaqim. Geukheun lé malaikat masjid lewat. Iseuôt lé masjid, "Lôn han lôn lewat ilée, yoh gohlom ureuëng-ureuëng nyang sayang keu lôn, ureuëng nyang bantu lôn, ureuëng nyang seuring iktikaf bak lôn, beurangkat beusama lôn." Maka imum-imum masjid jeuet keu supir singoh. Tukang mé masjid, beliau imam. Imam adalah pemimpin. Alheuh nyan soe lom, khatib-khatib masjid, imum syik masjid, bileue masjid, ureuëng nyang pernah bloe bola lampu keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe keramik keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe cét keu masjid, panitia-panitia masjid, ék mandum lam masjid barô beurangkat masjid. Na ureuëng geuseutôp masjid, "Masjid kadang ilée, lôn sidroe teuk." Itanyong lé masjid, "Pat neuh? Droeneuh pat gampông?" Geuseuôt, "Lôn di sampéng masjid." "Mah tom deuh lagak." "Na kujak-jak u masjid, kujak toh ék." Rupanya WC gét di masjid, jak toh ék sagai u masjid. Rumoh di sampéng masjid, tapi hantom geujak u masjid. Maka hadirin yang berbahagia, masjid berangkat dan bisa menyelamatkan ureuëng-ureuëng nyang na di masjid. Maka masjid nyoe cahya teumbus u langét. Nyan, gampông nyang ka na masjid ka gét. Pakon gét? Asai ka na masjid, malaikat geutreun. Maka geutanyoe jak u masjid sunat tabi saleuem, walaupun masjid nyan kosong daripada manusia. Pakon? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain yang kon manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông nyang na masjid ka gét, ka geutreun malaikat. Maka na bahasa ureuëng, keupeue na peugah masjid raya-raya that, han jeuet kheun keupeue na peugah masjid. Nyang jeuet takheun keupeue tapeugah stadion raya-raya that. Masjid, makin ka na masjid, ka na malaikat. Yang kedua, dalam masjid na jin Islam. Maka dalam masjid na jin Islam. Keutanda lam masjid na jin, teuta-eu na ureuëng teungoh geubaca khutubah, ipo yabah. Di ureuëng nyang deungoe teungeut meugroe-groe ro yabah. Geuteu'oh lé ureuëng, teuma ék na teungku masjid, na jin lam masjid. Hai. Jangankan jin dalam masjid, meumasjid jin pih na. Aci neupeubuet meter, meter, Pak. Satu, neupeubuet meter, BO meter. Jangankan jin dalam masjid, meumasjid jin pih na. Na tom deungoe masjid jin? Meunyoe na pernah neujak u Tanoh Suci, dikeue Masjidil Haram na masjid saboh, masjid jin. Ha, jeuet geutanyoe bak Walid. Dikeue Masjidil Haram na masjid, masjid jin. Nyan di Arab. Kon beugot saho ngon di Aceh. Di Arab jén jipeugét meuseujid. Di Aceh jén jipajoh péng meuseujid. Nyoe lawét nyoe corona, ya kan? Nyoe corona, bèk lé neujak keunoe na cuci tangan. Ka? Uroe nyoe corona di Aceh. Nyoe dakwah meusti tajak lapor. Nyoe awak nyoe peue siaran langsung. Ha, meunyoe siaran langsung bèk, nyang meutakot ijak ureueng jak han pih dia. Neupeulon keudeh. Itam nyoe lawét nyoe dakwah tidak boleh ada keramaian. Tidak ada boleh kerumunan, nyang bèk ilhôh untuk keudeh ka ramé-ramé ijak jak tham nyoe. Dengan alasan corona. Lôn tanyong bak droeneuh nyang di gampông nyoe, bèk lé nyoe nan gampông ka tuwoe lôn. Lam Bunot. Lam Bunot Paya. Di gampông Lam Bunot nyoe seulama ka sithon corona, dari Maulud nyang ka sampai Maulud nyoe, na ureueng keunong corona? Hana. Corona golom keunong, tapi péng corona ka lheueh ikoh. Pat ikoh péng corona? Bak dayah, bak meuseujid. Péng meuseujid, lôn tuan di gampông panitia meuseujid. Uroe nyan jibi péng, teungku, nyan golom peusapeue gara-gara corona ka lheueh ikoh. Ka lheueh ikoh 30% lé. Padahai corona meukeunong tan, tapi péng corona ka lheueh ipajoh. Péng-péng bak dayah ka lheueh ipajoh deungon alasan corona. Padahai corona bala. Cara pinah bala, as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah deungon tulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Sebenarnya meunyoe bala, beumeutamah le meuseudeukah. Adak meudeh péng keu meuseujid itamah gara-gara corona, péng keu dayah itamah, ngat jiôh bala. Tapi ternyata icok péng meuseujid, icok péng dayah, nyan hana gadôh-gadôh corona 2018 thon bina. Nyan. Meunyoe meunan gampông nyang ka na meuseujid ka gét. Nyan cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua, teumpat nyang cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim. Ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik kepada aneuëk yatim, rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Nabi Muhammad sayang keu ureuëng nyang sayang kepada aneuëk yatim. Maka neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang bantu aneuëk yatim na dalam syurga. Nabi tanyoe manyak kon yatim. Ya, neukalon. Nabi sayang keu ureuëng sayang keu aneuëk yatim. Maka rumoh nyang na aneuëk yatim cahya teumbôs u langét. Walaupun rumoh nyan brôk that-that. Maka lôn tuan yakin 100% lam gampông Lam Bunot nyoe pasti na rumoh nyang na aneuëk yatim, ya kan? Hana aneuëk yatim lam gampông nyoe? Nah. Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, na aneuëk nyang golom balek, berarti na aneuëk ya, nyan nyang beutôi rumoh nyang na aneuëk yatim. Tapi janda nyang jitinggai lé lakoe, lakoe mantong udeb, cre ngon lakoe gara-gara lakoe meukawen laén, ureuëng inong nyan janda cit. Tapi nyan iboh nan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Nyang keulhèe, teumpat nyang cahya teumbus u langét, rumoh nyang na ureueng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, nyan cahya teumbus u langét. Teuma uroe nyoe, beda that-that ngon Aceh jameun. Jameun sidroe ureueng lam bunyot nyoe geubeudôh geujak Medan. Lam bunyot, entah lam bunyot. Lam bunyot. Sidroe ureueng lam bunyot nyoe geujak Medan. Watèe trok Medan, itanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geujaweueb, "Lôn tuan dari Lam Bunot." Hana jiteupat. Meulawét nyoe mantong ilôn tuan meusti nyoe niwoe hana tuho lé. Buta-buta lam gampông lôn kalon, pat tuho. Taseutôt bak Google, mumang Google. Tatuléh cot leueng, jeuet cot mamèh. Ka. Maka jawaban jameun, "Bapak dari mana?" "Saya dari Aceh." Itanyong lé ureueng nyang na di Medan, "Di Aceh berapa banyak ustaz?" Ustaz ikheun meunyoe basa tanyoe, "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban jameun pasti geujaweueb, "Sebanyak orang Aceh." Jadi ramé teungku di Aceh, dum le ureueng Aceh. Pakon? Ureueng Aceh jameun mandum jeuet keu teungku. Maka sampoe na istilah Teungku Aceh. Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan. Aceh teungku. Ubé na ureueng Aceh mandum teungku. Maka ureueng Aceh jameun geutanyong bak aneuk miet, "Pane teungku woe?" "Ho teungku jak." Sabab ureueng Aceh jameun hana geuseumeubeuet tuhfah. Na geuseumeubeuet mahli. Hana geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yannah. Hana geuseumeubeuet yannah, geuseumeubeuet bajuri. Hana geuseumeubeuet bajuri, geuseumeubeuet matan takrib. Hana geuseumeubeuet matan takrib, geuseumeubeuet kitab lapan. Hana geuseumeubeuet kitab lapan, geuseumeubeuet Kifatul Ghulam. Hana geuseumeubeuet Kifatul Ghulam, geuseumeubeuet Bidayah. Han ék geuseumeubeuet Bidayah, rata rumoh geuseumeubeuet Masailai. Hana geuseumeubeuet Masailai, geuseumeubeuet Quran. Hana geuseumeubeuet Quran, paleng ubit ureueng Aceh geuseumeubeuet alif ba rumoh. Rata-rata rumoh na ureueng beuet jameun. Maka jameun watèe tajak u meuseujid, lheueh seumayang Maghrib di meuseujid na samadiyah. Tajak u meulasah, aneuk miet muda meudalail khairat. Gabong ngon ureueng-ureueng tuha lom. Duek i meulasah ngon ureueng tuha, ureueng tuha saboh-sagoe, aneuk muda saboh-sagoe. Ureueng tuha jameun. Watèe ka teungoh malam ka trok bak kasidah Burdah. Geucarét lé ureueng tuha. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ureueng tuha jameun. Khém watèe nyan abéh doa, langsong ka beudôh cok ciriek, leng kupi, pajoh kuah tuhèe. Na teuingat mantong keu kuah tuhèe? Di Banda Aceh hana payah tapeugah, lôn kalon rata-rata rumoh lheueh pajoh khauri na kuah tuhèe. Keupeue geuboh nan kuah tuhèe? Nyang geuboh kuah tuhèe ka hana peue nan. Pakon geuboh nan kuah tuhèe? Rupanya tuha nyan tuha. Kuah nyang geupeugét lé ureuëng tuha. Maka tanyoe peugah bak aneuk gadih han paih. Bak aneuk gadih tanyoe peugah kuah tuha, jeuet kuah leumak. Iboh-boh labu dalam. Maka pajoh kuah tuha nyan ban jameun, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan ka hana lé. Jameun rata keudè teutôp. Gohlom lheueh mugreb, gohlom lheueh seumayang hana buka keudè. Tapi teunyata uroe nyoe teungku di meuseujid limong droe ureuëng. Awak azan meunyan jah na meu'oh ta'oh. Aci meunyoe keunong ureuëng azan lagée model teungku takdir bunoe nyang beuet azan, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Apa itu tulông nanti tiap malam, bagi dia tulông. Lagée nyan ureuëng azan galak bak tajak seumayang. Tapi tanyoe kon, nyan tadeungoe pulang lam gampông, iyo teungku ureuëng azan. Hayya 'alas shalah. Ladôm nyang leubeh parah lom, lheueh su hana lagak, salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Pun hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ya, uroe nyoe di meuseujid lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ka seungab. Nyang aneh lom nan teuka. Teungoh mugreb keudè teuhah. Teungoh mugreb. Hai. Poh 5 seupôt, ci neubeudôh neujak bak bank. Boh BRI, boh BNI, boh Bank Aceh, ci neubeudôh neujak bak bank, na ibuka bank poh 5 seupôt. Di dalam bank nyan na ureuëng meukat keurupuk. Dalam bank na ureuëng meukat sampo. Hana, kuota soe dalam bank? Péng. Meutriliun péng di dalam, poh 5 seupôt ka itôb bank. Nyo kan? Aci neujak bak showroom moto, bak dealer moto. Padahai moto ratusan juta harga moto di dalam. Poh 5.30 na teuhah showroom moto. Moto di dalam hana teuhah. Bak dealer Honda na ibuka mantong 5.30? Hana. Padahai miliaran yum di dalam, tapi poh 6 seupôt ka itôb. Di gampông Lam Bunot, na keudè saboh sampo ngon keurupuk geumeukat, mugreb hana geutôb. Bèk neutunyok toh keudè malèe geuneuk. Soe sombong geutanyoe nyang meukat sampo ngon meukat moto? Soe sombong geutanyoe nyang meukat keurupuk ngon péng lam keudè? Nyan keuh bahasa geutanyoe baroekon, ka kaya sombong. Teunyata leubeh sombong geutanyoe nyang gasien ngon ureuëng kaya. Nyang imeukat méuh toko méuh poh 6 itôb, pakon geutanyoe nyang meukat keurupuk hana tôb-tôb teungoh azan. Nyan, maka jameun Teungku Mangat keudeh até rata rumoh. Rumoh siblah meuseujid Yasin, rumoh blah rade Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Rumoh blah rade Alhamdulillahillazi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh blah rade na ureuëng seumeubeuet juhama. Alif baré a. Alif baré i. Alif tiung baré u, a, i, u. Rumoh blah rade a, bu, tausi. Rumoh blah rade lom a, bu, wali. Rata rumoh. Na awak Jawa sidroe meukawen keunoe Lam Bunot. Tapi awak Jawa nyang meukawen keunoe lam gampông tanyoe, Jawa-Jawa nyan lagée ureuëng tanyoe. Artinya, geuteumeubeuet cit. Nyan jameun. Gob ijak bak tanyoe, gob hormat tanyoe, kon tanyoe hormat gob. Hormat memang tahormat, tapi artinya geutanyoe kon tanyoe ikot gob, gob ikot geuta. Awak Jawa imeukawen keunoe lam bunoe, watée imeukawen ngon ureuëng lam bunoe, pasti watée duek linto pakaian-pakaian Aceh. Ya? Bajée-bajée Aceh. Linto bajée Aceh. Dara barô bajée Aceh. Teunyata uroe nyoe meubalek, i lam bunoe watée meukawen ureuëng pakaian-pakaian Jawa. I tanyoe ka gaya gob, ka model bajée-bajée Perancis. Tanyoe seutôt gob, adak meudeh kon gob seutôt tanyoe. Nyan tanyoe ureuëng Aceh hana meuprinsip. Padahai peue payah peumeurintah geutanyoe geutuléh pamflet beuraya bak peurbatasan Aceh saboh. Bila peureulée bak hinan di ulée lheueh geutipék saboh. Bila anda datang ke Aceh, berpakaianlah sebagaimana pakaian syariat Islam seperti orang Aceh. Bila peureulée bulek nyang keuneuk jak u Sabang Teungku, geupeugah pamflet beuraya. Bila peureulée tameukat ija teuleukom inan. Nyang inong-inong bulek inong wajéb sôk teuleukom jak u Sabang. Entée geusôk teuleukom mandum bulek-bulek pakai teuleukom. Nyang agam tayue pakai tupi, pakai ija krông. Entée jak u Sabang peureséh lagée ureuëng keuneuk tawaf bak sagoe Ka'bah. Bangga deh. Teuka trok keudeh hom ka keunong ija teuleukom mandum, bak binéh laôt ngon ija teuleukom, peue burông peue manusia. Tapi uroe nyoe teubalek. Di bulek ipreh ijak keunoe ngon siluweue puntông, tanyoe nyang preh ngon luweue kolor. Leubeh parah ureuëng preh ngon ureuëng trok. Ya kan? Aneh Tuhan. Adak meudeh awak Inggréh jak u Aceh, ka awaknyan meurunoe basa Aceh. Tapi teunyata geutanyoe nyang gohlom tajak u Inggréh, tanyoe ka sibok ngon basa Inggréh. Ya kan? Ban trok awak Inggréh, "Oh, good morning, teacher," macam tu. "How are you, mister?" Adak meudeh kan awaknyan, "Assalamualaikum, mabuah." Ureuëng Aceh nyoe prinsip hana keu. Aci neukalon neuék moto awak Inggréh. Na teuleupah Inggréh? Hana. Awak Inggréh watée iduek lam moto peue bahasa ipeugah? Bahasa Inggréh. "What is your name?" "Oh, my name Fulan." Bahasa Inggréh. Awak Cina meunyoe ék lam moto Cina mandum-mandum, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina. Hong sai hong hong si ta hong si hong hong si ta hong si ta. Sibok geude bahasa Cina. Awak Jawa ék lam moto peue bahasa ipeugah? Bahasa Jawa. Arek nandi mas wis keupeutôk nang kene, ojo lali, ojo ngap mampir kami aku, aku seneng kene saiki, iyo, iyo, mandum iyo. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Nyang aneh, ureuëng Aceh. Awak lam bunoe belum. Lam moto. Keuneuk jak Medan. Peugah haba ngon aneuk droe sendiri bahasa gob. Jangan ke situ nanti rot. Ayah, ayah, tolonglah ambil minyak itu. Ambil minyak itu. Aduh, nggak sanggup kita jilat. Ha, tadi, ha. I rumoh peugah haba ngon aneuk ka keu bahasa Aceh, tinggai lam bunoe. Peugah ngon aneuk, "Jangan ke situ, jangan ke situ," dibilangin batat kali. Kutuot lé nek ni. "Sini, sini, sini, cucu nenek, jangan ke situ, nanti digigit canggu apa." Awak lam bunoe meukat HP, meukat pulsa. Inai peuniti, peuniti meukat pulsa. Ban tatamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kaboh pulsa, beo." "Yang berapa?" Nyang 20. Nomornya berapa? Katanya, "Kampungnya di mana?" "Lambunon." Nggak bisa bahasa Aceh. Nggak tahu. Adak tang kira watèe gam-gam ureueng nyan tinggai di Ceukeue habéh. Lam kuni beutôi lé gam. Buka pupuk ka keunan. Meunyoe na nunggu hana lé uroe nyoe payah that na ureueng beuet. Hai mi meutuah. Kini ulôn peugah nyoe keu beuet nyoe sebab bak dayah. Tapi bak dayah tapeugah masalah beuet lam kutak gura, lagèe ureueng meukat minyeuk keu galon. Sidroe ayah, sidroe ayah meuninggai. Watèe takheun sidroe ayah keu na aneuk kan. Sidroe ayah meuninggai. Watèe meuninggai ayah, nyang wajéb seumanoe nyan, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, wajéb peugafan, wajéb seumayang dan tanoh bak soe wajéb? Bak aneuk kan. Meusti teukeudi aneuk hana seumanoe ayah, hana peugafan yah, hana seumayang dan hana tanom yah, soe dosa? Aneuk. Padum ploh ribèe thon payah iéh lam nuraka, gara-gara hana seumanoe yah, hana peugafan yah, hana seumayang yah, dan hana tanom yah. Kok raya dosa aneuk nyan. Tapi ternyata uroe nyoe di gampông geutanyoe, pluek meuninggai ayah. Aneuk nyan soe jihôi tukang seumanoe ayah jih? Bak soe jih seumanoe? Bak teungku, lôn tanyong bak droeneuh, nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Yah jih, keupeue jihôi Teungku Imum? Sebenarnya nyang wajéb ateueh jih. Icok wajéb ateueh jih, ijak lhat bak rueng Teungku Imum. Watèe meuninggai ayah jih, jihôi Teungku Imum. Watèe meuninggai ayah Teungku Imum, na geuhôi jih? Kita balik-balik dulu. Hana kan? Ayah Teungku Imum meuninggai, teutap geuseumanoe keudroe keu Teungku Imum, hana geuhôi jih. Tapi watèe meuninggai ayah jih, jihôi Teungku Imum, iyue seumanoe bak Teungku Imum, iyue peugafan bak Teungku Imum, iyue dong imum, iyue seumayang, trok bak tanoh buet tugaih Teungku Imum. Na gèt akai Teungku Imum? Padum payah tabayeue keu Teungku Imum jasa Teungku Imum nyang lagèe nyan. Ék cocok tajok péng 100 ribèe keu Teungku Imum lam punggong ayah geutanyoe geulhuek geurah. Meunyoe tapeugah cit han cocok, tapi watèe neujok pakon neumiyueb nyan kadang. Tapeugah ék cocok, ha, padum cit neujok, mangka. Hai aneuk, beutingat keu jasa Teungku Imum. Rayeuk that jasa Teungku Imum geutem seumanoe ayah kah. Kon yah keuh mantong tém maté geuseumanoe, kah, kah tém maté Teungku Imum seumanoe. Na nèk keuh, nèk keuh geuseumanoe ban saboh rumoh, meunyoe nyang agam geuseumanoe lé Teungku Imum agam. Meunyoe meunan, meunyoe ramé agam lam rumoh kah, mandum akan geuseumanoe lé Teungku Imum. Beutingat keu jasa Teungku Imum. Meulayi jinoe kon beutingat. Watèe na gaji keuh. Watèe kacok gaji, meunyoe na gaji keuh 3 juta, peue payah kacok péng 300 kameuseudeukah keu Teungku Imum. Kabloe ija krông siôn nyang gèt kajok keu Teungku Imum hana musti beu uroe raya. Watèe geujak Teungku Imum u keudè kabli ie aneuk meutuah, beutingat keuh kah gobnyan seumanoe tém maté. Sigoe-goe tém na péng kabloe ija teuleukom siôn kajok keu peurumoh Teungku Imum. Brat buet jeuet keu Teungku Imum. Nyan ka. Meunyoe meunan meuninggai ayah geutanyoe, ureueng chik geutanyoe nyang seumanoe Teungku Imum, wajéb bak aneuk, ya kan? Nan deungoe lé? Jinoe lôn nyang geupeue teuk. Sidroe ayah na aneuk. Na sidroe ureueng agam na peurumoh. seumayang, peurunoe cara meusuci, peurunoe cara manoe junub, peurunoe manoe haid dan sebagainya, nifas, wiladah, bak soe wajéb? Bak lakoe. Ho lakoe? Lakoe eu. Peurunoe peurumoh. Cara meusuci, cara manoe junub, cara manoe haid, manoe nifas, cara seumayang, cara puasa. Peurunoe peurumoh wajéb ateueh lakoe. Lakoe na aneuk, aneuk nyan bak soe wajéb peurunoe aneuk? Bak ayah. Ho ayah, wajéb peurunoe aneuk lagée peurunoe peurumoh. Cara meusuci, cara seumayang, cara puasa, cara boh jakeuet, peurunoe cara trok bak cara jak u haji, wajéb ateueh ayah peurunoe aneuk. Seulama peurumoh ngon aneuk gohlom neupeurunoe, peue nyang neupeubuet desya sabe-sabe gohlom neupeurunoe aneuk ngon ayah ngon ma ngon peurumoh. Neubeudôh neujak duek bak keudè malam neujak jieb espresso, desya neuh. Neuduek neujak meukat-meukat keudroe neuh, neujak santai-santai, desya neuh. Pakon desya? Aneuk gohlom neupeurunoe, peurumoh gohlom neupeurunoe. Jangankan jaga, teungeut desya. Lam teungeut desya, pakon? Gohlom glah wajéb. Uroe nyoe Teungku, aneuk hana neupeurunoe lé, peurumoh hana neupeurunoe lé. Neucok aneuk, neucok peurumoh, neujok bak abi, neujok bak teungku geutanyoe, neuyue peurunoe bak gobnyan, ka nyo? Meunyoe meunan ka laba lakoe aneuk. Laba ayah, pakon? Desya nyang na bak droeneuh ka geupinah lé gurée geutanyoe Teungku Mawardi. Keu that akai nyan. Brat geuh akai geutem pinah desya gob lam gampông. Adak meudeh Teungku bak taduek-duek lam keudè kupi desya, teuh bak taéh desya. Tapi gara-gara na gurée geutanyoe inoe geujak buka dayah, ka gadôh desya geuta. Padum yum payah tabayeue keu gobnyan nyang geutanyoe kapré hana payah taéh lam nuraka. Ci pike. Nyang na ulée, nyang na ulée, neupakée ulée nyan sigoe. Ci neupeumike padum yum payah tabayeue keu gurée geutanyoe nyang ka geutem pinah desya bak aneuk geutanyoe ngon peurumoh geutanyoe. Padum? 1 juta sibuleuen ék cocok. Bak seuôt hana cocok, jok nyang hana. 1 juta hana cocok tayue pinah desya nyang na bak geutanyoe, uroe nyoe ka mangat, ka jeuet tameukat bak keudè. Ka jeuet taéh watée malam teunang hana lé meudesya gara-gara na gurée geujak pinah desya geutanyoe, geutem seumeubeuet aneuk ngon peurumoh geutanyoe. Padum payah tabayeue keu gurée. Bak tapeugah 1 juta hana cocok, tapi teunyata teutrok bak buleuen 20 ribée geulakée péng, lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Adak meudeh beumuphom. Hana musti watée trok bak buleuen neubayeue péng. Asai na raseuki neujak lé neujok bak aneuk-aneuk, ka jok keu teungku aneuk meutuwah. Neupasoe lam amplop. Hana péng neujok peue laén. Neujok ija krong siôn. Aneuk nyoe nyang na, bék ija krong mandum pih meutamong ija krong meunoe, hana tuho ba jih. Nyang na ija krong, nyang na péng neubloe ija krong, ija krong. Meuseudeukah keu gurée, maka jameun mudah that seumeubeuet jameun. Ureuëng seumeubeuet jameun na wali murid 100 droe, aneuk geuh dua droe, dua droe, berarti aneuk murid 200. Wali murid 100, sabab na nyang dua boh aneuk geuh lam kawan, na nyang lhée. 100 droe wali murid nyan macam peukeurjaan. Na nyang ék u, na nyang jak u laôt, na nyang jak u blang, na nyang meukat, maka na nyang meutani. Sira ijak aneuk miet teungku geukheun bak aneuk, "Hai nyak, gobnyan meutani ban lheueh geukoh padé lam blang. Ka lheueh geugiléng padé, geucok padé, geucok breueh biet. Geukheun bak aneuk, "Kaba nyak keu teungku dua aré breueh biet." Nyang na breueh leukat geukheun kaba breueh leukat aneuk dua aré. Nyang u tukang éh u geukheun ngon pak u tuha saboh ngon u muda kaba keudéh u balée. Nyang pula campli geukheun ngon pak campli sikilo kaba keu teungku. Nyang pula boh drin ngon pak boh drin dua boh kaba keu teungku. Maka rumoh teungku jameun lagée tajak u pajak. Tajak u dapu sang-sang si pajak lateuk inan. Peunoh barang di dalam. Ya, ban jameun muphom. Uroe nyoe kan barang lam rumoh teungku ipawéh tu. Hai, nyang meubuang tu. Alah teungku tanyoe göt that akai. Maka hadirin yang berbahagia, bahagia that droeneuh gampông nyoe, karena lam gampông nyoe na lhée boh teumpat, na masjid, na dayah, na rumoh aneuk ya, hai mi. إذا مر متعلم على قرية يرفع الله العذاب 40 يوما من مقابر تلك القرية. Apabila lewat aneuk miet beuet, إذا مر متعلم, aneuk miet beuet lewat, على قرية, lam saboh gampông, يرفع الله العذاب 40 يوما, geupinah azeub lé Allah 40 uroe, من مقابر تلك القرية, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureueng beuet, 40 uroe geupinah azeub, meunurot hadis nyan. 40 uroe geupeupré azeub ureueng lam kubu, gara-gara lewat ureueng. Nyan deungoe? Ureueng beuet lewat 40 uroe pré azeub ureueng lam kubu. Apalagi meunyoe kon lewat, ya lagée gampông tanyoe cit ka na dayah, cit keudroe jak. Pane lewat. Meunyoe meunan ureueng lam kubu daerah nyoe dukung, ya, nampak cukup jai kubu nyoe kali. Nyan bèk neuduek di kubu nyoe treun. Hanjeuet duek meunan hana adat. Nah, kadang di dalam nyoe ureueng nyan cit kubu-kubu jameun nyan. Ureueng mulia. Nah, ureueng mulia nyang na lam kubu bèk geutanyoe iwati. Nyan. Nyan ureueng-ureueng lam kubu nyang tanyoe geupeugah cukôp le kubu-kubu nyoe, malah lam dayah. Nyan ureueng lam kubu nyan hana peue pré atu, total pré. Cukôp mangat geuudép inoe. Geuh nyan lam kubu teungku nyan hana adoe gara-gara na ureueng beuet. Masya Allah, nyan dalam kubu nyan meunyoe na jaringan wifi teungku, mantong Facebook dan dalam ureueng. Gara-gara na ureueng beuet. Ya, beuna. Maka bahagia. Ha. Meunyoe na aneuk teuh kan, kan na deungoe-deungoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh," kan? Bila maté aneuk Adam puntông amalan keucuali lhèe peukara. Nyang peurtama, teumasok di antaranya waladun salihun yad'u, aneuk nyang saleh nyang meudoa, kan? Seubeunarnya aneuk nyang saleh nyan hana meucéh meudoa tu. Hana meucéh yakheun Allahummaghfirli dzunubi keudéh. Gara-gara aneuk na neujok bak beuet, ibeudôh iseumayang jamaah, ijak u meuseujid. Watèe trok u meuseujid lheueh seumayang, teungku imum baca doa, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Itu likot, "Amin." Nyan amin aneuk ilikot nyan, saban ngon ikheun, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ada ibu peugah bunoe. Ibu imum karena ramé ikheun, "Ya Allah, neupeuampôn desya kamoe, Allahummaghfir lana dzunubana, desya kamoe, wa dzunuba abaina, desya ureueng chik kamoe." Ya kan? Rupanya igoe aneuk, "Amin. Amin aneuk." Saban ngon doa jih ilakèe beuampôn desya ureueng. Hana payah ikheun. Alèh nyan teungku, saboh dirham, 1.000 rupiah, nyoe misalnya 2.000 rupiah, tajok péng keu ureueng beuet, lagèe ka tameuseudeukah keupada fi sabilillah. Peue nyang meunan neujak cok aneuk neujok keunoe bak dayah, ipajoh-pajoh bui, éh-éh bak dayah, neujok seudeukah, neujok péng keu beuet, lagèe neubantu prang fi sabilillah. Peucok ju aneuk miet hana ibeuet dan keudeh na padahai éh-éh udang jeuet. Ya. Teuijak beuet dayang na péng ikah nyang hana cok 40 ribèe, nyoe pajoh beulhèe uroe beudeh. Pajoh beu puah ju tapi bèk lewat, bèk leubeh 5 ribèe, lhèe uroe ju. Éh-éh aneuk bak dayah itreun pahala kureueng chik. Apalagi aneuk geutanyoe item ya, ya beuet. Ha. Sineuk pahala beuet nyan, nyoe peugah pahala beuet, ku panyang ceurita, hampir meupeugah mulod, hana peue teubak mulod ka teugai. Seumbahyang 70 rakaat, seumbahyang sunat tiep malam, ék neuseumayang? Na ureueng nyang sanggob 70 rakaat malam nyoe? Jangankan droeneuh ureueng nyang deungoe, lôn nyang peugah hai. Oh, iya. Tanyoe jangankan 70 rakaat, seumbahyang taraweh nyang 20 rakaat, meunyoe Teungku Imum hana jeulaih deungoe, hai dah meubuet jih. Ya kan? Meusti Teungku Imum model meunoe, kan? Meukeunong mantap lé Teungku Imum, keunong bajèe jas lom kan, keunong surban, meukeunong bangeuneuek seumayang taraweh meunoe geuhayot jaroe lé phon. Di Teungku Imum pih lagèe ureueng keuneuk grup bak waterboom keuneuk. Usalli, usalli, usalli sunnatat tarawih rak'ataini adaan imam alillah. Allah, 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 Allahu Akbar. Fatihah model meuhayot. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Meusti model nyang di waladdallin. Nyan abéh seumayang, itanyong lé aneuk muda likot, "Teungku Imum, padum taraweh malam nyoe?" "Beutôi, Teungku Imum, 20 lagèe biasa." Itanyong lé aneuk muda likot, "Meuweuek, Teungku Imum, habéh." Ikheun lé aneuk muda lom, "Singoh tasambong, Teungku Imum, cok-cok uroe, lé-lé ho." Itanyong kan meumeunoe imum baru kan, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanirrahim, waladdallin, gitu, gitu. Waladdallin, amin, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Nyan baru mantap ureueng, kan? Kita dengar tu likot na ureueng tanya, "Pane ureueng?" "Beutôi, awak droe tu. Pat beureukat." Ho, lé blang beuladeh, lé beuladeh blang. Meunyoe Teungku Imum model meuhayot 20 rakaat, han ék tamubuet, apalagi 70 rakaat. Tapi ternyata Allah sayang keu geutanyoe, dubna sayang Allah keu geutanyoe. Rupanya na nyang hana payah seumayang, meurumpok pahala lagèe ureueng seumayang. Hana payah seumayang. Meurumpok pahala lagèe ureueng seumayang 70 rakaat. Kuta mandum kuta peubuet, nyang keujak beuet. Ci teungku lom kitab Sirus Salikin. Ci neukalon bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, teumpat peungajian ilmu, hadir, troh keunan hana kitab. Hana kitab boleh jadi hana geubloe kitab, atawa memang hana geuba kitab tuwoe wong. Hana geumat polpen, hana geumé buku. Ladôm na ureueng teungku hana jeuet kitab, geumé buku geutuléh. Tapi teunyata buku pih hana, geutuléh pih hana. Geuduek keudroe. Nyan ureueng nyan, meunyoe basa geutanyoe tatamah sipeue teuk, lé kitab hana geumé, buku hana geumé, geutuléh pih tan, tamah sipeue teuk, teungeut lom. Geuduek keudroe geuteungeut, meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Ulok kitab. Lagèe seumayang 70 rakaat seumayang sunat, padahai geuduek sagai. Mudah that rupanya nyoe. Nyang keujeuet droeneuh nyang na lam gampông nyoe, bèk beu-o bak neujak bak beuet. Droeneuh ureueng inong hai mi, neujak aju neubloe kitab neuba. Hai teungku, lôn han jeuet u kitab, hana payah beujeuet that, meunyo ka kheun gohlom teuntèe jeuet pulang meunyoe. Teumé aju kitab trok keunan neulok aju, hana kutu'oh teungku basa Arab, neutanyong bak gob. Nyang ureueng sampéng leumé padum. Beutôi, leumé 57. Mai lôn han jeuet basa Arab, neulok aju bak teungoh, habéh urusan. Neulok aju ka bèrèh nan, kadang-kadang aju hana jiôh bèk neuh, teungku baca tanyong simak. Itanyong lé nyan di sampéng pat, jaroe meunoe tunyok. Ka u keudroe keunan. Kana kitab ikeue, kalon ju mantong, han jeuet bèk i. Pokok jih kana pahala ka, kalon. Na tom neubaca Yasin? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan trok saboh watèe geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," nyang peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Nyan kon jaroe ngon gaki mantong ék saksi, seuluruh tuboh geutanyoe di akhirat meunjadi saksi. Geutanyong bak mata singoh lé Allah Taala, "Hai mata, kah peureunah kupeuduek bak si pulan seulama umu jih? Peue tugaih kah mata?" Geutanyong bak mata. Meunyoe na roh ka geuh teuh kitab, iteuôt lé mata, "Lôn kalon kitab, ya Allah." Tapi udah. Man lagèe tanyong lé Allah Taala, jeuet kitab. Masalah jeuet kon mata, nyang jeuet babah. Babah ka geugunci. Ka glah mata, adak teukeudi geutiek lam nuraka, mata ka seulamat. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, peue tugaih kah lam donya?" "Kumat kitab," ka glah jaroe. Geutanyong bak gaki, "Hai gaki, ho kajak?" "Kujak u dayah," ka glah habéh. Geutanyong bak punggong, "Pat adu?" "Lam balè." Ka glah punggong. Udah jadi lama. Bloe aju kitab. Nyang na péng, sineuk, nyang na péng neubloe kitab, bila neubloe. Adak han jeuet neubloe aju, mahli neubloe, nyang na neututoe di rumoh. Ijak gob bak kalon, masya Allah, nyoe sang alumni Ulaytiki. Padahai dia bak titi nyan lé keudroe tu. Paleng kureueng ukeue jeuet tapeugah keu aneuk. Han malém geutanyoe, malém aneuk. Han malém aneuk, malém cucoe teuh. Pakon na kitab di rumoh, cicéh sigoe. Singoh jeuet takheun bak aneuk, "Hai nyak, beujeumot kajak beuet, ka eu ayah keuh, ayah nyoe. Adak toke-toke, adak toke padé nyak, ka eu kitab." Tapi nyoe ada kitab. Tatunyok até ki, peugah reman-reman kèe jameun nyang kitab. Maka hana tanyong lé aneuk, jeuet nyoe ayah. Peuti dikeudi tanyong. Tanyong lé aneuk, "Droeneuh jeuet nyoe ayah?" "Oh, nyan kon urusan kah, kudipat kat rumoh tu." Bloe aju. Ya. Bloe aju kitab beuleu lam rumoh peuduek aju inong hanjeuet baca tan. Na pahala patéh nyang boleh baik. Daripada tiap bloe nyang hana manfaat. Tiap bloe majalah, tiap bloe koran, kan hana manfaat. Bloe kitab peuduek rumoh. Bloe bom sabah lam hak beulabang. Hana meuratéb can ni. Bah maka lé-lé bom sabah ngon karu ka meuratéb. Bloe aju. Bloe Quran peuduek-peuduek lam rumoh. Aci neukalon bak Facebook ka lheueh tuléh kan na rumoh nyang tutong, rumoh tutong tapi hana tutong Quran. Neubloe beuleu Quran. Watèe nyan pajoh lé apui hana tuha pajoh mandum Quran lam rumoh. Meunyoe meunan laba that, tanyoe na aneuk lam peundidikan agama, maka jak, neujak aju dayah. Oh, teungku lôn hana kitab, hana kitab, neumé buku. Dan geuseumeubeuet waled tanyoe neuduek neutuléh. Tuléh. Hai teungku lôn hanjeuet kuteumuléh teungku. Hanjeuet neuteumuléh, bék neuba kitab, bék neumé buku. Peue cit neumé buku? Neumé bantai. Kok mudah. Cok bantai sak lam geuti. Assalamualaikum, waled. Waalaikumsalam. Tugom ju jaroe cu. Keudeh lé waled hana jak. Lé jak beuet. Raya that kitab gob. Hék that-that awai waled, abi soe nyang lheueh keu gurée nyoe. Hék that-that abi, nyoe lôn woe di blang abi ka seupôt lôn woe cukôp hék. Lôn bak lôn pike keu beuet ka keu lôn jak. Cit nyoe lôn ba bantai-bantai kadang teungeut abi peumeu'ah. Beutôi lé abi gét bak sagoe duek. Aduh, di bak sagoe duek. Beutôi deungon 5 minét ka jih. Ari nyan dudoe teungku geuteumeubeuet, idéh ureueng teumuplah. Teungku lalée keu kitab, idéh ureueng teumuplah jih. I teungku lheueh lhée ôn kitab, idéh nyoe lheueh lhée ôn bapeuen. Abéh nyan sallallahu treuk lagée nyan, beudôh manyaroe ya Allah. Idéh nyan lé bak niat, 70 rakaat seumayang sunat. Upaya dah. Ya, meunyoe na laba that gampông droeneuh na dayah, na masjid dan na rumoh aneuk yatim. Maka alhamdulillah, malam nyoe sineukalon geutanyoe nyang na lam gampông nyoe, nyang bak dayah nyoe, nyoe ka singkat dua peugah, tapeurayeuk Maulid Nabi, walau geutanyoe ka beurada nyoe sang itamong malam-malam Jumat nyoe ka habéh Maulud. Ka itamong Rajab tanyoe. Berarti ka terakhir that Maulud tanyoe malam nyoe kan? Mam si negeri tanyoe gob peue Maulud tanyoe hat. Hana peue taseuôt ju Maulud Nabi Adam peue masalah. Ka? Pakon tapeugah keu ceurita Maulud malam nyoe mantong ka terakhir? Hai, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Peuti na ureueng tanyong ngon Lailatul Qadar soe göt teungku? Göt lahé Nabi. Hai Lailatul Qadar kon treun malaikat teungku, man lahé Nabi hana treun malaikat. Watée lahé Nabi Muhammad lôn peugah beuet mantong nyoe kareuna ka jula. Tanazzalul malaikatu waruh. Na meuhi beudôh bulée. Kadang meubulée tan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu waruh, turunlah para malaikat. Ada yang mentafsirkan waruh, ruh itu termasuk malaikat Jibril. Jibril, Jibril, treun mandum. Soh langét treun keunoe bumoe malaikat geujak peumulia Nabi geuta, peumulia Nabi tanyoe. Watée geutreun malaikat geubuka sayeuep, donya nyoe teutôp ngon sayeuep malaikat. Ubena jén Iblih nyang na di langét meusaboh hana jitreun. Rupanya ka teutôp donya ngon sayeuep malaikat. Rupanya Iblih nyang na di langét raya that-that iklik. Hina iklik peue imo itu. Klik ngon mo saban. Imo Iblih raya that-that. Maka Iblih na padum-padum boh teumpat nyang raya that imo. Teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Teumasok nyang paleng rayeuk imo Iblih adalah watée lahé na, Iblih imo. Susah Iblih lahé Nabi. Nyang keujeuet watée tapeugét Maulud nyoe hana mandum ureueng seunang, walaupun di Aceh syariat Islam, mayoritas Islam, tapi na ureueng nyang hana seunang keu lahé na, hana beutôi. Tapeugét khanduri tsunami tasie leumô. Teurimong 50 boh. Na ureuëng beungéh keu khanduri tsunami? Hana. Tapeugét khanduri blang, tasie leumo 10 boh. Na ureuëng beungéh keu khanduri blang? Hana. Tapeutreun aneuk, tapeugét khanduri, tasie leumo meulhèe boh. Hana ureuëng beungéh. Tapeukawen aneuk, tasie leumo. Hana ureuëng beungéh. Tapeugét khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue. Hana ureuëng beungéh. Tapi watée tapeugét khanduri mulod, cit kana bak-bak media sosial, kana ureuëng tuléh bid'ah. Bak laén pakon hana ureuëng kheun bid'ah, pakon bak mulod nyang na teuingat keu, na boh na? Di Banda Aceh na boh na? Na. Tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah, mengada-ngadakan, "Man ahdasa fi amrina ma laisa lahu minni fahuwa raddun." Itu adalah bid'ah. Al bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Ibaratnya nyang na jeuet kullu nyan mandum kuliah. Bak kamoe ureuëng beuet na kullu nyan juz'iyah hai bangai hai. Di kamoe kullu nyan kon mandum, na kullu ba'di bak kamoe, kullu siteungoh. Kon mandum bid'ah. Bék peugah lé kah mandum bid'ah, kullu bid'ah dalalah. Di kamoe ka jameun jeuet meuatayan. Tapi teunyata nyan modal awaknyan tiep uroe gadôh kheun-kheun mulod Nabi bid'ah, muphom ureuëng peugét mulod asoe na kan? Ah, maka lôn peugah bunoe Iblih raya that imo teuh lahé Nabi, that beungéh. Maka jeuet teumasok Iblih nyan beungéh teuh lahé Nabi. Watée neutreun malaikat cit neukalon mieu lôn peugah beu. Rupanya soe trok malam nyan watée lahé Nabi. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan seungab, seungu, teunang, meusaboh binatang hana jimudu. Lalu watée lahé Nabi, watée lahé tanyoe teungku kon meusaboh gampông, saboh rumoh juga karu lé phon kon. Nyang peurtama karu ma watée keuneuk lahé jih. Ima, aduh, Allah, aduh, aduh, sakét that, Allah. Nyang meutina ureuëng jak, jak tanyong, teungoh-ngoh lom. Jawaban meunoe pasti geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, kurang ajar han lé." Watée teungoh seuôt, geuseuôt, watée teungoh sakét, geuseuôt, "Han, han lé." Lheueh lahé, tanyong lom, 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 lom. Maka tanyong lé ureuëng, na ureuëng seuôt lagée nyan teungku, na. Di ureuëng gampông lam bunoe tatanyong bak ureuëng nyan, "Droeneuh padum boh sinyak ka?" Geuseuôt, "Peuet teungku, inong ban peuet." Hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Ya kan? Maka sakét that watée melahirkan, pura sakét nyoe, sakét that. Sampai-sampai na nyang meuninggai bak geupeulahé namiet, nyo kan? Sakét that, bibi sakét. Kamoe inong nyang na rasa, droeneuh ureuëng agam nyang na rasa. Teuma droeneuh teungku pakon neuteupeue sakét? Ilôn meunoe lôn peurasa, ilôn peugah studi bandeng. Meunyoe hawa taneuk rasa, meusti tanyoe agam, hawa taneuk rasa pakiban sakét melahirkan, watée musém boh seutui. Khanduri boh seutui dara. Watée musém boh seutui, neupajoh boh seutui, beuleu neupajoh, neumot aneuk-aneuk meu-20 boh. Neutoh teuh ék, ci neutrém sa teuka. Ha. Aci keunoe neukalon. Lakée meu'ah, Abi. Lakée meu'ah. Balik. Nyoe kaca aqua nyoe na ié dalam. Meusti lôn buka ié nyoe, lôn boh ié, nyoe kaca aqua nyoe tacok tatimang. Na siteungoh kilo? Na? 3 on? 2 on? Si on ya. Si on binoe raya. Aci neubayangkan mak geutanyoe, ci tabayangkan peurumoh geutanyoe ipeulahé aneuk geutanyoe. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe watée itimang lé bidan trok 5 kilo. 5 kilo dia. Fir'aun ubena raya. Mak tanyoe 5 kilo geupeulahé tanyoe, meunyoe seumpat keumbeu dua boh, 10 kilo. Meunyoe lhèe boh keumbeu, 15. Meunyoe seumpat keumbar eumpat, 20 kilo saboh ragang goe. Ci neubayang nyang 5 kilo nyoe meusi teukeudi lakèe meu'ah, iteubiet ék geutanyoe nyoe ubé kaca kuah nyoe. Nyang Fir'aun nyoe ubena iteubiet. Nyoe ubena iteubiet ék, han jeuet jatoh i banda nyoe. Payah lingkeue laôt keudeh lewat Krueng Raya Malaysia payah jak. Ya kan? Nyoe ubena tatu'ék, masya Allah, tu. Meunyoe lheueh nyoe sikhan uroe proses nyang kadang ndai dibi. Taduek lagèe si, hana tu'oh peugah, pi taduek kon, tadong kon. Nyoe meunyoe lheueh teubiet ubena raya ék di teungku, lagèe keunong balsem geuliga bak punggong. Meusi lheueh teubiet ubena puta takheun bak Allah, "Ya Allah, beurangkajan bèk lé, ya Allah." Salah-salah ubena ék teubiet u Malaysia tajak payah itimbak ngon laser. Ipanco ngon laser barô teubiet. Tatanyong bak dokto Malaysia, "Berapa?" Ijaweueb lé dokto, "20 juta ngon péng nyoe." Rhot takheun lé nyoe, "La ilaha illallah, hai Pak Dokto, kupajoh bu di Ca Keueung 20 ribèe, pajan pajeut ék 20 juta. Peue jeuet meuhayum ék ngon yum bu?" Ikheun lé dokto Malaysia, "Untuk kali depan, balik saja, makan tahi saja. Pajoh ék mantong ngon meuhai, teubiet bu lam murah." Ci neubayang tu. Kaca aqua nyoe hana siteungoh kilo binoe raya, paki mak geutanyoe nyang geupeulahé tanyoe trok 5 kilo, masya Allah, hék that. Maka geumok. Aduh, aduh. Nyang gura na mak tuan nginan geudô lé mak tuan, "Bèk kamoe lé, nak nyak nyoe dua, nyoe ka meuratéh, la ilaha illallah, takheun. Bèk kamoe lé." Ikan nyang geumok. Na mak bidan. Geukheun lé mak bidan, "Bèk moe mandum, meunoe aja kupeugah, kukeureuja sapeue." Ikan nyang geumok lah. Nyang habéh gura watèe keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông pih mo. Mandum mo. Kan? Tapi watèe lahé Nabi, hana teurasa lahé. Aminah hana teurasa sakét. Nyan, teunyata Nabi Muhammad hana menyusahkan gob. Meu ureueng chik juga hana susah. Maka paleng kureueng udép meunyoe Teungku ka han ék tapeususah, bah ka han ék tapeuseunang ureueng chik, bèk tapeususah ka jeuet. Itanyoe kan mandum susah, mak teuh susah, ayah teuh susah, payah peuplông bak rumoh sakét Zainal Abidin. Trok bak rumoh sakét Zainal Abidin, ikheun lé rumoh sakét Zainal Abidin, han keumah inoe neukirém bak rumoh sakét Zakaria. Di Zainal Abidin, ya por bak Zakaria, Zakaria ya por bak Husein, meuko jih meuko por. Artinya dari rumoh sakét Zainal Abidin ka payah oper keudéh u Medan, peue ambulan, bak plueng Medan, ayah teuh até meudup-dup ingat u rumoh. Di mak nyoe cit ka jaroe mimpuh bak jaroe. Trok keunan lam Seulawah, trok lam Seulawah bak puta-puta, inan meuninggai. Nyan leumo-leumo nyang deungoe dakwah. Nyoe keuneuk sie bunoe han deungoe lé. Ka, kok peubuet ka keunan droeneuh. Nyan lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, teucrup lahé Nabi nyan. Di dalam kitab Majlisus Saniyah diceritakan, Nabi tanyoe lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh bandua blah. Tu'ôt-tu'ôt teudong. Tu'ôt meupeudong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe teuha babah. Iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ya, ni. Masya Allah, Nabi nyan. Ban lahé ka teuingat keu geutanyoe. Maka troh keunan Asiah. Neubeudôh Asiah neumat, Nabi tanyoe neubeuet. Watée geubeuet Nabi tanyoe, teunyata Nabi tanyoe meukeumat bak tanoh. Hanya ka geuba nyan dah, nyang neutiek seudeukah. Nyang hana neuba péng, talo-talo takue jih. Tapi beumeuh. Aneuk gadih hana di. Aneuk gadih nyoe nyan talo patu lah ada kuah ada apa. Ka? Hai mi. Neubeudôh Asiah neumat, Nabi tanyoe neubeuet. Watée neubeuet, meukeumat bak tanoh. Pakon meukeumat bak tanoh Nabi tanyoe? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat tidak ada, maka Nabi tanyoe hana lahé seulinteung. Teungoh geubeuet-beuet nyan neukheun lé Aminah, mak Nabi tanyoe. "Asiah, na lôn Aminah, bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah lé Asiah, geubalot Nabi tanyoe. Watée lheueh geubalot ban geubeuet, barô teubeuet. Rupanya deuh lah muka Nabi tanyoe cukup bercahaya, hana meulabô meusileuk darah. Nyan keuh nyang takheun-kheun lé geutanyoe watée bak lamyah talém keunan. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah, artinya watée lahé Nabi tanyoe hana meulabô ngon darah. Perbedaan lahé nyoe. Itanyoe na nyang gadôh lam darah. Jadi ulama bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. That jai darah. Geukheun bak ayah, tacok ié dua aneuk, dapeuet ék keunoe aneuk miet ka lahé, tapi hana kudoh ho. Udah ayah geukheun ié saboh tima. Geukheun lé mak bidan, hanjeuet saboh tima, that jai darah, nyoe darah kayèe ka jibiet lom, bunoe darah batèe. Akibat jih, tanyoe peuék. Salah-salah si pemadam kebakaran dia peuék. Abéh meudirang-dirang, meuteumong aneuk miet, ubé kaca kuah, aneuk miet hana tem muda lahé. Aneuk miet meukarat, jibiet ju nama MC. Lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Cukup tari bèe wangi lahé Nabi tanyoe. Ya, neukalon begitu hebat lahé Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe uroe nyang paleng gèt dalam udép geutanyoe, nyan keuh uroe lahé Nabi. Alheuh nyan barô Lailatul Qadar, alheuh nyan barô Nisfu Sya'ban, alheuh nyan barô Asyura. Di likot nyan malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok malam Jumat. Jadi, urutan pertama nyang paleng gèt keu geutanyoe umat Nabi adalah uroe lahé Nabi. Keu Nabi Muhammad, peue uroe nyang paleng gèt? 27 Rajab. Pakon gèt keu Nabi 27 Rajab daripada uroe lahé? Karena bak 27 Rajab, Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Itulah hari spesial buat Nabi geutanyoe. Dumna keulebihan Nabi tanyoe bèk tapeugah keu ceurita laén ka jula Teungku. Lôn peugah bèk mantong. Trok bak nan Nabi sangat mulia. Nama Nabi Muhammad cukup mulia. Di dalam kitab Kawakib Durriyah, ci Teungku kalon di dalam, bak wassalatu wassalamu, barô phon geupeugah nyan. Ceurita keu Nabi Muhammad, Allah neumeusumpah. Peue sumpah Allah? Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar. Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, Aku tidak akan mengazab man tusamma bi ismika, ureuëng nyang iboh nan deungon nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi Muhammad han geuazeueb lam nuraka. Trok bak nan mulia. Nyang keujeuet droeneuh teuh aneuk, teuh ka ramé-ramé aneuk miet, neuboh nan Muhammad saboh. Boh nan lam rumoh tanyoe, boh nan Muhammad saboh. Piagam. Bèk ya inong gabuek kau. Ya inong watèe lewat, ya lewat, hana jak Kak Ahmad. Kutoe nyan, lôn woe nan Bang Ahmad. Muhammad, watèe neukhanduri rumoh, neuundang ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri, ngat beureukat khanduri droe. Watèe rapat-rapat di gampông, neuhôi nyang nan Muhammad sidroe lam kawan rapat nyan ngat beureukat rapat nyan. Tapi nyang nan Muhammad Tok, nan deungoe? Nan phon Muhammad Tok. Maksud Muhammad Tok nyan bèk Muhammad Yunus. Bèk Muhammad Ramli, Muhammad nyoe. Bèk nyoe watèe lôn peugah Muhammad Tok, nyak tanyong, nyoe nan Muhammad, nyoe na pakèk tok. Neuundang nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri rumoh. Ngat beureukat khanduri droe. Geutanyong lé ureueng gampông lam bunoe, "Teungku, lam gampông kamoe na nan Muhammad, tapi pancuri, Teungku, paki." Keu masalah pancuri, nyan urusan jih, hablum minallah wa hablum minal polisi. Hablum minallah urusan jih ngon Allah, urusan jih ngon polisi. Teuma bak khanduri nyoe ka hana mungken jak ceumeucue kan? Teuma bèk neuundang meunoe, "Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neulangkah u rumoh na khanduri." Itu, ya lét ma neujak. Aci neueu lôn peugah keulebihan Muhammad, Nabi Muhammad. Maka han jeuet-jeuet nyang nan Muhammad. Meusti taboh nan Muhammad, han jeuet-jeuet. Keunan ikheun-kheun lé aneuk miet, Muhammad Bheng toh buntut teukeujot kamé. Han jeuet kheun na. Desya. Desya. Meusti na aneuk neukheun-kheun nyan neucuci bak abah. Han jeuet ejek-ejek. Sebab sifeuet tanyoe lagèe nyan. Itanyoe meunyoe ata gob han taejek, ata droe taejek. Nan gob han taejek, tapi meunyoe nan droe taejek. Hana maté sineuk lagu dah. Lagu gob tanyoe nonton taejek. Meusti lagu Ayu Ting Ting pernah iteubiet ka viral, jameun yôh gohlom na HP ka viral. Ke mana, ke mana, ke mana? Ke mana bahasa Indonesia, bahasa Aceh? Ho, na tom lakon, ho, ho, ho. Nah, hana kan? Lagu gob han taejek, tapi lagu droe taejek. Sini gob lagu droe. Lagu nyang pernah viral, jameun viral. Lagu nyoe dulu meusti takheun di sampéng Teungku Imum, Teungku Imum ék geudeungoe. Jameun lagu nyoe geukheun lam prang, ibeudôh seumangat prang. Teuh keuneuk éh, geukheun lagu nyan. Meusti geukheun binéh ayôn, aneuk miet deungoe, ureueng ayôn deungoe. Meusti lôn kheun lagu nyoe malam nyoe, adak walét tanyoe ngon abi tanyoe ék geudeungoe, han meujolok, ci neudeungoe lagu bot, tapi diejek, diejek nyan aneh. Lagu-lagu hana meusoe karang jameun, tapi cukup viral lagu. Ci neudeungoe lagu lôn kheun, deungoe nyan. Peutat trép ka awak keuneuk lagu ka keunoe ka. Ka deungoe lagu tu, boh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Meujampu mirah. Putéh kuneng meujampu mirah, ék gajah meukai gajah ma jipeulara. Lagu nyan lagak mana? Lagak kan? Tapi dia, ha, sebab pakai aja lagu droe tu. Lagu bah ada aja. Maka tanyoe lagèe nyan. Trok bak nabi-nabi droe teuh taejek. Padahai sineuk keulebihan Nabi Muhammad lôn peugah beu cerita. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue nabi? Nabi Adam. Kaya? Nabi Adam nyang pertama, nyang terakhir Nabi Muhammad. Soe mulia Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Leubeh mulia Nabi Muhammad nyang terakhir. Abdul Wahid na lam Quran buhana? Pat? Bak ayat kursi, bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Meunyoe meunan Abdul Wahid na lam Qur'an. Abdul Somad nyang pidato-pidato na lam Qur'an mana? Pat. Bak terakhir. Bak qul huwallahu, Allahus Samad. Nyang mana Abdul Somad bak, soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Hana payah seuôt lé ri. Nabi Adam ngon Nabi Muhammad nyang hebat, Nabi nyang, Abdul Wahid ngon Abdul Somad nyang hebat, nyang. Ka silap lé ri. Ka. Allah neupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Allah neularang han neubi pajoh boh kayèe nyang na lam syeuruga nyan hibak bak kayèe. Boh kayèe nyan han neubi pajoh. Rupanya Allah neupeugah Iblih, nyoe singkat lôn peugah karena ka biasa tadeungoe. Tapi nyang peureulèe keulebihan Nabi Muhammad. Rupanya neupeugah Iblih lé Allah, ibeudôh Iblih irayulah Nabi Adam supaya geupajoh boh kayèe nyan. Akhirnya Nabi Adam rôh neupajoh boh kayèe nyan. Iboh nan lé Iblih boh kayèe khuldi. Watèe lheueh neupajoh lé Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, teusut pakaian syeuruga, teulanjang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Akhirnya, neucok ôn kayèe syeuruga neupeugöt ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugöt donya. Tujuh meunyoe han jeuet seuôt, geupreh gob seuôt. Sorry. Satu. Akhirnya pun efek lagi. Ka? Allah geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya, Iblih Nabi Adam geupeutreun u donya, dua ngon Siti Hawa, saboh riwayat Nabi Allah Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Rupanya Iblih nyan nyang rayu Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun cit lé Allah keunoe donya. Watèe geupeutreun Iblih nyan nan tuho jak Iblih. Nah, u laôt. Iblih jak u, peubuet Iblih u laôt. Ha? Mancing mania. Kan jak keumawe Iblih. Ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Peue peugah bak eungkôt lé Iblih? Eungkôt, Nabi Allah Adam ka geumurka lé Allah. Nabi Adam ka keunong kutok Allah, meunyoe basa tanyoe. Rupanya Iblih jak peugah keujelekan Nabi Adam bak eungkôt. Eunteuk ju ka teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya watèe jideungoe lé eungkôt teungku, peue jak peugah teuk bak saboh laôt. Eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah, peugah, peugah. Ka peugah bak saboh laôt. Rupanya supaya bèk panyang lé, bèk trok u darat mantong peugah ceurita nyan, maka Allah geucok eungkôt, geutarek teuk lidah. Geupinah lidah bak, nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Ya kan? Eungkôt na lidah. Laén mandum na lidah. Kaméng ubé raya lidah. Leumo ubé silop kualo lidah. Keubeue ubé silop mirado. Tapi eungkôt hana, meunyoe hana patéh singoh beungoh neupreh mugèe, neukheun bak mugèe. Mugèe. Tapi eungkôt saboh nyang na lidah. Thon lé mugèe, nyang pah eungkôt neucok lidah kèe neusu, ma su lidah droe. Eungkôt geupinah lidah gara-gara peugah keu mupat keu Nabi Adam. Apa artinya? Geutanyoe nyang galak mupat, watèe maté, singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Ureueng nyang galak mupat, di akhirat geupinah lidah. Nyang abéh yo tilom nan teupeue, kon di akhirat geupinah lidah. Watèe maté geupeukreuh lidah, nyan nyang cukup yo. Watèe maté. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Geutanyoe teuhah babah teuthèe lidah jijeuet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum pun, oh, ma tu. La ilaha illallah. Geutanyoe mantong tasoe. Beutôi Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe ka. Jadi maté meuhan. Kèe meukarat ku Honda, Honda gob bukèe. Kan? Nyang lihat nyan. Rupanya Teungku, Nabi Allah Adam meunan treun u donya nyoe geuklik, geumo. Mo sabe-sabe un, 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 geumo. Watèe geumo Nabi Adam Teungku, rupanya ie mata Nabi Adam ilèe, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagèe laôt. Pakon le that ie mata Nabi Adam? Kon sibuleuen dua buleuen geumo Nabi Adam. Tapi ada riwayat bercerita, hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam geumo, menangis Nabi Allah Adam. Klik sabe-sabe Nabi Adam. Pakon geuklik? Teuingat gara-gara pajoh boh sigoe salah rab 300 thon geumo. Geutanyoe rab 300 thon salah meusigoe tan tamong. Rupanya Nabi Allah Adam ka keubah geumo-geumo nyan ku ie mata cukôp jai, barô teuingat keu Siti Hawa. Oh, ma, oh, Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Geujak Nabi Adam. Meuraya that su tapak geuh lagoe Teungku. Nabi Adam raya, gaki raya, tapak raya, maka su tapak raya. Meunyoe su tapak ubit, nyoe pih lé pih. Neubeudôh neujak sabe-sabe ho keu Nabi Adam, geukeudeh u barat. U barat keuh. Rupanya uroe cukôp tutong, bak kayèe hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, su'uem lam ulèe troh lam tapak, nyan ban Nabi Allah Adam neujak sabe-sabe hana pat piôh Teungku kareuna hana kaphé watèe nyan. Hai kaphé-kaphé nyan hana lom. Kaphé bak meukat kupi. Hana pat piôh neujak sabe Nabi Adam lam uroe tarek neujak seutôt Siti Hawa. Akhirnya, trohlah Nabi Allah Adam keudeh u kota Meukah. Watèe trok kota Meukah, rupanya geukalon bukét saboh raya lé Nabi Adam. Maka beudôh Nabi Allah Adam geuék ateueh bukét nyan, geumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn ngon Siti Hawa." Rupanya deuh geukalon Siti Hawa idéh. Maka bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét, rahmah, artinya kasih, ya, bukét kasih sayang. Nan dekat. Lewat Larabo keunan. Hamuji dari Larabo ni jalan keunan, jadi kapai ngon daerah Blang Bintang. Nyan meunyoe na neujak u haji atawa neujak umrah, iba ureueng bak bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh, tugu raya. Ilôn tuan 2014 rupiah salah ék teungku. Watèe 2016 lôn jak umrah, lôn kalon teuk rupanya na reunyeun rak keue meunan seumén jipeugöt untuk ék u ateueh bukét nyan. Ilôn watèe 2014 lôn jak u Tanoh Suci, lôn ék rak likot. Kon lôn mantong ramé ureueng ék. Watèe taék cukôp payah, watèe aneuk batèe payah tabloh aneuk batèe, tagilho bibir raya aneuk batèe taék. Rupanya na lôn kalon pamflet, ituléh meunoe lôn keumiet basa nyoe, "Jangan corat-coret." Hai biji ceun bu. Ternyata watèe trok watèe taeu bak tugu nyan, ka peunoh cit. Peue ituléh lé ureueng nan, teupeue ituléh? Ureueng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong tuléh nan ureueng agam, awak Arab tuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak India tuléh laju. Ilôn trok keunan ka keuh han lôn jeuet tuléh, peue hana pat tuléh lé. Ilôn han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob, ateueh jodoh gob. Ulôn takot jodoh gob rhot keu lôn, gob lôn gob. Hai, campur ke. Padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Karena Nabi Allah Adam geumeudoa, meudoa. Maka na ureueng teuh tuléh-tuléh nyan duek lalu kiek aneuk batèe ateueh bukét nyan meudoa. Peue ta ilakée, nyang meunoe ilakée. Nyang na namiet muda-muda trok keudeh meunoe ilakée. Nyan ka lheueh lôn prediksi pasti meunoe ilakée. Nyoe bak tanyoe meunoe ilakée. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan ka mantap doa. Cara meudoa di dua macam nunggu. Nyang bèk dua macam doa. Cara meudoa nyang bèk dua macam. Artinya nyang bèk dua macam nyoe, nyang pertama bèk terlampau umum that cara meudoa. Nyang keudua bèk terperinci that. Nah, doa. Terlampau umum that, bèk. Meusti meunoe ureueng meudoa nyan terlampau umum. Ya Allah, ya Rabbi, neubri aju, ya Allah, peue nyang hawa droeneuh, lôn hana upah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan umum that. Allah Taala teupeue geuteupeue, tapi Allah geulakée bak geutanyoe beutapeugah. Maka watèe peureulèe tapeugah nyan, maka geupeurunoe teuk dalam doa, meunyoe peureulèe umu panyang, tameudoa, "Allahumma tawwil umurana," neubri beupanyang umu. Peureulèe beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Peureulèe beukaya, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina, aghnini." Neupeukaya lôn, ya Allah. Oh, peureulèe geutanyoe beuna peurumoh nyang gèt. Rabbi habli, lakèe beuna aneuk nyang saleh. Rabbi habli min azwaji wa dzurriyyati qurrata a'yun waj'alni minal muttaqina imama. Peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh. Tapi bèk peugah umum that. Ya Allah, neubri aju, droeneuh ka lheueh neupeu lôn, lôn paleng, Al-Fatihah. Jangan terlampau umum dan jangan terlampau terperinci that. Hadong that cara meulakèe. Nan doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri rumoh lôn beu-ék beupeugah limong boh kama, pintoe bak dama, isi dalam TV LCD merek AC Toshiba. Bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan terlampau terperinci that. Troh bak rak tajak peugah bak Tuhan. Pingan-pingan peugah model bak Tuhan. Pingan merek Kedaung lam, ya Allah. Hana payah peugah lé, ya Allah, neubri rumoh lôn beuraya, beupeunoh asoe dan isinya. Lakèe peurumoh bak Tuhan, bèk sampai halông that peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn nyang kari, nyang putéh, nyang cantik, nyang salehah." Bèk sampai habéh peugah. Ya Allah, neubri peurumoh beukari, ureueng lam beunot paya. Kulét beuputéh aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, mata beubulat, bak binéh keueng beuna ék lalat, alèh nyan kulét beulagèe boh manok gampông. Nyan halông that. Maka nyang muda-muda trok keudeh lakèe nyan, "Ya Allah, neubri keu lôn dara barô nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah." Al-Fatihah. Nyang nyoe nyang muda. Nyang gadih-gadih. Meleng nyoe toh gadih. Teman hi mendung lah. Antoh lawét nyoe, nyang ka limong boh nyoe, bulèe keuneng kaya nyan ngon. Nyan nyang gadih-gadih trok keunan bak Jabal Rahmah lakèe cit, "Ya Allah, neubri linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang ka na cucoe trok keunan lakèe cit. Man peue lakèe nyoe? Lakèe jodoh. Makanan nyoe lakèe tamah. Nyang ngon peurumoh dua, peurumoh likot, geukheun bak peurumoh nyoe keunan min beuraya. Geuh nyang meudoa, doa beu. Ladé meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh ka na likot. Syedara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang kaya, nyang cantik, nyang salehah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng lam bunoe paya, meuseun tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot anda geudeungoe geuthon. Amin. Rupanya di peurumoh likot na doa droe jih, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Bunoe ka lheueh keuneuk amin. Tunggu malaikat, bunoe amin nyoe ka peugah laén tau. Wan tu ulèe bandua ngon lakoe pih biasa. Ka. Hai, hana deungoe lé. Nabi Adam, óh lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa, neubeudôh neutreun jak meurumpok ngon Siti Hawa di teumpat pertemuan Adam dan Hawa, geuboh nan Padang Arafah, nyan keuh teumpat wukuf. Maka al-hajju Arafah, haji itu adalah wukuf di Arafah. Maka ureueng nyang hana wukuf kon haji. Maka ureueng nyang jak umrah hana wukuf kon haji. Bahasa tanyoe haji kecil. Maka teukeudi geutanyoe watèe wukuf di Arafah nyoe, nyan meunyoe teukeudi sakét teuh, beusakét iba keu dalam Padang Arafah. Maté, beumaté di lam Padang Arafah. Nyan barô iboh nan haji tanyoe rupanya. Nyan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka keuh watèe meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak baroe?" "Bak rumoh soe kapiôh?" "Ngon soe kajak?" Hana ureueng lom, cit dua beutôi. Maka watèe meurumpok teungku, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureueng nyang Nyan keuh nyan bak babah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Hana pre-pre, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna," meuthon-thon ka inan, meuploh-ploh thon ka. Rupanya teungku, pada saboh riwayat, barô geutueng doa Nabi Adam. Dikala Nabi Allah Adam geutawasul doa, geukayét doa, ngon peue geukayét? Ngon nan Nabi Muhammad. Geujaweueb, geududoe geutamah doa lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Watèe meuceukat ngon beureukat Muhammad, meugok-gok aras, Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Pat katuri golom kupeugöt? Barô phon geupeugöt cit Nabi Adam. Laén Nabi golom kupeugöt. Tapi Nabi Adam ka geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Padahai Nabi Adam, óh lheueh Nabi Adam, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, Yahya, Isa, Musa, macam dum cukôp trép ilèe. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Tapi Nabi Allah Adam geumeudoa langsong ngon Nabi Muhammad nyang penutup. Maka Allah geutanyong, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri golom kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Watèe geupasoe roh lam tuboh Nabi Allah Adam, rupanya roh nyan jiék dari ujong gaki sampoe trok bak rukung. Watèe trok bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam, "maktuban," meutuléh bak tiang aras. Nan dipat ada tiang aras? Bak langèt nyang keutu-, Nan dipat langèt keutujoh? Di ateueh langèt keuenam. Peue nyang meutuléh bak langét nyang keutujôh bak Arasy? Nyan peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, "Alimtu," kheun Nabi Adam, "Lôn teupeue, ya Allah, karena lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Maka neupeuamphon desya lôn ngon beureukat Muhammad nyan. Pasti Muhammad nyan sangat mulia." Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, nan mantong galom geupeugah lé Allah, tapi ngon beureukat nan Muhammad geupeuamphon desya Nabi Allah Adam. Maka malam nyoe geutanyoe mandum talakée deungon beureukat nan Nabi dan beureukat nabi-nabi sigoe teuk, karena Nabi sudah lahir dan Nabi telah wafat. Geutanyoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Talakée bak Allah, meunyoe geupeuamphon desya Nabi Allah Adam, beugeupeuamphon kamoe lé Allah desya umat Nabi Muhammad. Nyang peurtama malam nyoe talakée beuamphon desya lam kawan nyoe ureuëng nyang paleng raya desya. Nan teuh nyang tukang dakwah. Talakée bak Allah beugeupeuamphon desya nyang peurtama tukang dakwah, dan beugeupeuamphon desya ureuëng deungoe, dan beugeupeuamphon desya panitia dakwah, dan geupeuamphon desya ureuëng nyang nonton bak dakwah, dan geupeuamphon desya ureuëng meukat bak dakwah bak hana jideungoe. Mandum talakée deungon beureukat nan Nabi Muhammad, cara talakée tabeuet jaroe sama-sama tameudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li aqrabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa ahli baitina. Sallim sahibil makan ya karim min bala'id dunya wa adzabil akhirah. Bi barakati Ka'bah Baitullah, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, wa bi barakati Nabika wa Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallimna ya Allah min bala'i corona ya rabbal alamin. Sallimna ya Allah min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnati masihid dajjal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala